ผมเปิดต่อมาจะลองล็อกออนที่ฝั่งคลาสสิกก็ล็อกออนที่ฝั่ง Lightning ด้วยกด ready ที่ Lightning ฝั่งคลาสสิกแล้วก็เป็น ready ด้วยผมลองโทรเข้าไปWelcome to Avaya. You have reached the workspaces for a lead demo. Please wait while we retrieve your information from our customer database. Call at later on. Thank you for contacting us. For corporate accounts, press 1. For technical support, press 2. For sales support, press 3. Based on your customer location, your call will be transferred to our contact center in Basking Ridge. Please wait. กดรับสายที่ Lightning นะครับสกรีนป๊อปที่ Lightning ไม่ขึ้นนะผมจะลองปิดคลาสสิกออกคลาสสิกไปก่อนdatabase. Call at later on. Thank you for contacting us. For corporate accounts, press 1. For technical support, press 2. For sales support, based on your customer location, your call will be transferred to our contact center in Basking Ridge. Please wait. สกรีนป๊อปขึ้นนะครับ